Welcome back to Politricks Watch. This is Sir P. Now, whenever you do any kind of video on West Kingston, it's usually followed up by the questions about Zeeks. A man who, to be honest, there's no shortage of information out there about him, right? There, whether it's YouTube, whether it's Google, anybody who really want to know about Zeeks can easily find it, right? But, you know, I realize a lot of people like sending me messages, "Yo, when yuh a talk about, when yuh a talk about," and those messages get ignored. But, of course, every now and then I get a question. And I think to myself, "That's a very interesting question. Let me address it." And the question that provoked this video was, how did Zeeks get the reputation for being a sprat? Very interesting. Because originally, Zeeks was the man. Back in the day, it was Zeeks and Dudus. People can remember that infamous incident where Zeeks was taken in by the police and then the people dem start cause bare riot down a town. And Zeeks come out pon the balcony and stretch out him hands. And he was like, "It's all right, people, go home," and everybody go a dem yard. Right? Nuff people remember that one. Back then, Zeeks was the man. So how did it come to this? How did it get to a point where people are now saying Zeeks a sprat? Well, garden man dem will tell you, a long time dem used to say Zeeks a sprat. The rumors have been circulating for a while, but they were just that, rumors. And remember, we're talking about somebody who at the time who was so powerful that nuff people could never even dare fi dream fi utter the words, seh Zeeks a sprat. Dem ting deh used to just get whispered, and when garden man dem used to say it, people used to say, "Well, you and Zeeks a rival." Right? So there's a reason why yuh a say it. Obviously, there's a political divide. There's also a gang divide, 'cause you have the Spanglers and you have the presidential clique. You have PNP, you have JLP. So people a say, "Well, yuh nuh like Zeeks, so that's why yuh a say it." Right? Even though Garden and Matthews Lane, to be honest, did have an understanding. So when people used to say Zeeks a sprat, people used to dismiss it and say, "Well, nothing cyaan go so because yuh done know Zeeks a the don and him have much pickney and Zeeks a gyalis," and so yuh done know at the time people used to shun it until he got himself caught up in the court case, the same court case weh end up cause him fi deh a prison right now. And that was the murder, the double murder of two men. One of them was called Dayton Williams, right, AKA Scotch Bright, and the next one was Rodney Farquharson, right, known as Rodney. And I'm not going to get into too much detail because the entire court case is literally online, right? You can Google the words Donald Zeeks Phipps, Court of Appeal, and you can see the entire document. So I'm not even going to go into the detail, right? But just to summarize, Zeeks and the two man dem have some kind of dispute over who supposed to get what and who never get what. And it led to them getting kidnapped, right? And then there was some phone calls being made between Zeeks and some other parties, right? People were trying to speak in defense of Rodney and Scotch Bright. In other words, dem a try beg Zeeks fi let go Rodney and Scotch Bright, right? But in the court case, some information came out that basically made the entire court get tense. People didn't know whether to laugh or bawl because one of the witnesses stated, and you can see it on your screen right now, I literally screenshot it from the court documents, not from the newspaper, right? It says, and I quote, "My D is in Rodney's mouth." So the witness a talk to Zeeks and a beg Zeeks, seh, "Zeeks, let go offa Rodney," right? And Zeeks a seh to him, seh, "Listen, right, when I run out of time, mi tired of Rodney, mi tell him seh fi do this, and mi nuh get this," right? As mi seh, the entire document deh online, right? But Zeeks is now taunting, right? And he's now inflicting all kind of pain on Rodney. And one of the things he said he was doing to Rodney was that he had his D in Rodney's mouth. When the witness hear that, he said to him, "You know that you're a madman? You're a very madman." Right? Now, these rumors are not new. This was the first time people a see it come out inna somewhere as official as a courtroom. But it was always said that Zeeks was the kind of man, when him a discipline people, whether fi him 87s dem or him enemies dem, him used to do twisted things like this. And that is how the whole sprat thing came around. So when it drop inna the courtroom, nuff people simply couldn't believe it because, again, now it's a joke, right? Nuff people crack the joke now, seh Zeeks a sprat, but you have to understand dem time deh, Zeeks was the man. Him and Dudus, right? Him a di big man dem down a town. So nuff people couldn't believe it. The entire reputation, the entire image of Zeeks was shaken up across Jamaica. But as mi seh, around West Kingston, and especially weh Garden side, Denham Town side, dem did always have di joke dem and a crack di joke dem, seh Zeeks a sprat. And they were even, some people went as far as to seh, oh, Zeeks, cause him a sprat, him end up sick with this and sick with that. There were always rumors out there, people. It wasn't the courtroom a di first time this come out, right? Or at least the first time people from West Kingston and that side of Jamaica hear about it. But as for Jamaica as a whole and the diaspora, this was actually what prompted the whole Zeeks a sprat thing, right? Now, people, if you saw my video talking about the whole, there was a case I went down in Mountain View and I was saying, oh, listen, Jamaican people need to stop the whole dem hate sprat thing, because when you hear Jamaicans seh dem nuh like sprat and sprat fi dead, understand something. A lie most people a tell. And one of the biggest lies is that inna the garrison, inna bad man place, no sprat can't exist. That's not true. That is not true. I will repeat. When people seh sprat fi dead, dem mean poor sprat. Dem mean nah no links sprat. Dem mean not a bad man sprat. Well, let mi tell yuh this. Some of the biggest don weh unu can think of, some of the baddest 87s weh unu can think of, they were sprats. Big, big sprats. And dem turn out nuff youths inna the garrison. Whole heap a dem, right? So this is why I've always laughed at the whole, oh, inna the garrison, you can't find certain things, you have to go uptown, go see that. No, it deh everywhere. It deh every uptown, downtown. It's a myth. It's just that if you come from the garrison and you're a sprat, and yuh nah no links, then you have to run away. But the bad man dem, bad nuh trouble dem. People look the other way. People look the other way. So since then, Zeeks' reputation has never fully recovered. Like, people did a seh at one point that, oh, the common story is that, oh, dem do DNA and dem find DNA upon the man chest. I looked through the court documents and I don't see that. I don't know if something else come out before, but in the appeal documents, I didn't see that, right? But Zeeks was telling the man seh him have his D inna the man mouth, right? And that was always a thing weh people seh from the side of West Kingston. They seh when Zeeks a inflict pain pon man, one of the ways how he shamed people and put them in them place, right? There was even another case thing, I think it was either Clarendon or Manchester, where dem seh it was a similar thing, right? Zeeks name get called pon having him thing inna the man dem mouth. So listen, as mi seh, I'm just trying to show you where it come from, right? But I'm not surprised. When this whole thing come out and mi seh Zeeks get caught up inna dem thing, yeah, people need to understand. Whether it's Jungle, whether it's Matthews Lane, whether it's Garden, any bad man place you want to think of, whether it's anywhere inna MoBay, there are people there who are openly sprats and nobody nuh trouble dem. As long as dem have the right links. Links is the key. That is what separate the mi haffi go run weh now sprat from the mi can live inna the place and nothing nuh wrong sprat. That's the reality. It's a myth. It's a complete myth. And remember, you know, dem time deh, the two don name dem was attached, Zeeks and Dudus. Every time people seh Zeeks, dem seh Dudus. You know what's funny? The two man dem situation end up not that different from each other, right? Their stories are actually very similar, apart from the whole D inna mouth thing, 'cause obviously we never hear that, we never hear Dudus name attached to dem thing deh yet, right? But if you look on it, Zeeks inherited the donship from his brother, right? Early B, Glenford Early B Phipps. Dudus also inherited the donship from his brother, which was Jah T, right? Nuff people think seh it come from Jim Brown to Dudus, but no, Dudus inherited it from Jah T, right? Jah T was the don, then it went to Dudus, right? Another thing they have in common is that the two of dem pickney dem come end up inna the badness. Remember, Dudus have a son, right, Christopher Jr., end up get shot round a the same West Kingston. Zeeks had a son, right, has a son, Renardo Phipps. Him end up get shot round a the same West Kingston. Zeeks a prison right now. Dudus a prison right now, right? It's strange because mi seh the two man dem name, they always attached and their outcomes are very similar. Dudus kind of a likkle better still because Dudus nuh get fling weh. Right, Dudus have a much shorter sentence, so he's likely to come back to road assuming he's healthy and all that. Right? But people, we just did waan mek it known where that come from, because people, the person who asked me was saying that they heard that dem actually catch Zeeks with the man, as in a do things with the man. Right? But no, that wasn't the case. It was from the witness talking to Zeeks and Zeeks taunting him and telling him that, "Yeah, man, mi a do this and mi a do that to him," right? What mi seh? I'm just giving you where the sprat thing come from, right? For the mainstream. Mi know gyal dem man dem a go tell mi seh, "A long time we hear seh Zeeks a gwaan with that." But we a talk about what mek Jamaica first hear sprat thing call pon Zeeks name. So as mi seh, people, if you want to know more, don't be lazy. Just Google for yourself. Donald Zeeks Phipps, Court of Appeal, and you see all the documents. And the next thing that was very interesting about this case, people, is the name Phipps. Because the lawyers that represented Zeeks in this case, they were Frank Phipps, QC, and Miss Catherine Phipps, right? And the senior police, the deputy superintendent who turn up a Matthews Lane fi search Zeeks property, guess what him name? Michael Phipps. So there's like there's an entire group of Phipps in this case, and supposedly none of them are related to Zeeks, right? When I checked online, it said that the lawyers, Frank Phipps and Catherine Phipps, they're not related to Zeeks, and of course the deputy superintendent, he isn't related either. But that's what it say online. But it's just incredible to me that an unusual name like Phipps, you can have one case, right, and there are four Phipps in the case, right, and then they're related. I just found that really interesting. But when you go through the court documents, you will see it for yourself. But people, there you go. That's how the mainstream culture get the whole talk seh Zeeks a sprat, and that's how his image and his reputation got destroyed. And to this day, it has never recovered. Remember back in the day, every artist used to talk about Zeeks, Zeeks, Zeeks. You notice nobody nah call Zeeks name again. But don't get it confused. Zeeks still have his supporters, and a matter of fact, you can't go certain place down a town and go call Zeeks no sprat, 'cause you might end up get throw out of the 4-5. Right? But to be honest, it's not even just the whole sprat thing weh did shake up Zeeks image. When time the man dem run a Matthews Lane, they find out how much money Zeeks did have inna him yard siddung pon, that did kinda hurt him amongst his people as well. Right? It did kinda divide his loyalists, because people a seh, "Well, hold on. A dem money deh Zeeks have put down a him yard, and a this a get distributed amongst the man dem." But a just so dem thing deh go. The don always eat the biggest slice of the cake, right? And the 87s dem get the scraps. Mi nuh really know what dem did a expect. I don't know if they were expecting some kind of bonus pay Christmas time and everybody get 500,000 or something, I don't know. And the last time I check, you can't go down at the Ministry of Labour go tell dem seh, "You know, ma'am, I am a 87 and I represent Spanglers. And you know seh my boss, Donald Zeeks Phipps, nah pay me right, and mi hear seh him have much money and nah gi mi this. Can you please file some paperwork for me so we can go court?" And a so dem thing deh work. And in the end, I think Zeeks did get the final laugh with that money thing now, because the government did haffi end up return $24 million back to him, right? And there was a very spooky incident where the money that was taken, right, they end up go missing, right? And people inna FID did all lose all dem job. And Zeeks carry it go court and win. And the government did haffi give back Zeeks him 24 million because dem simply couldn't prove seh the money was illegal, right? Dem did a try bring in some new law fi seh, well, if you can't explain where the money come from, then dem a go take it, right? So dem did jump and take it. And then, of course, they done know Zeeks have him lawyer money. Zeeks carry dem go a court and win. And dem haffi give him back him money. Even though it did go missing, when a FID, the government haffi find it. And by the government, you know who I'm talking about. The taxpayer, they haffi find it. Give it back to Zeeks, 'cause man did end up thief the money. A matter of fact, to this day, that's why the money, as in the cash, isn't actually stored run a FID anymore. Right? I think a Bank of Jamaica actually manage dem kind of thing deh now. And it was actually the Zeeks case that changed that. But anyway, people, there you go. That's the story as to how Zeeks end up pick up the whole sprat title and reputation get mash up. Patreon squad, big up unuself. PIA, you done know, more life. Bless.